nóvember byrjun tókst mönnum í fyrsta sinn að stíga fæti á nýja fjallið sem myndaðist í eldgosinu. Já, þetta er staðurinn, fjallið sem ekkert nafn hefur fengið. En við ætlum að kalla gjálf þar til annað betra nafn hefur fundist. Hæðarmælir þyrluna sýnir 660 metra yfir sjó, þannig að straumurinn rennur hægt og bítandi niðrettir. Og hér alltaf hverfanda kveli, Jón tillir sér niður á stóran jaka þarna, sýnist mér. Jú, hann ætlar að gera það, en gæti þess að halda þyrlunni samt á flugi. Skömmu síðar jakinn farinn og hér hrynja stykkin niður, eins og sjá má, og hinum einn kraumar allt og vellur. Biðin eftir hlaupi í Skeiðará í kjölfar gossins hófst strax í byrjun október og 11. október var staðan þessi. En nú svo komið hér á Skeiðarársandi að vegagerðarmenn telja hyggilegast að búa í hæginn fyrir væntanlegt stórhlaup og rjúfa hér vegi. Upp í Grímsvötnum hafðu safnast fyrir 3,6 rúmkilometrar vass sem smá saman hafði brotið sér leið niður í gegnum jökulinn. Og að morgni 15. nóvember skall flóðalda niður Skeiðarársand. Umbrotin voru tröllsleg þegar vatnið ruddist upp jökulsporðinn. Þegar mest var ættu 55.000 rúmmetrar jökulvatns fram sandin á sekundu hverri. Það var því upp í fótur og fit þegar gos hófst í Grímsvötnum 18. desember 1998. Strax þegar farið var að eldstöðunum á landi og í lofti var ljóst að það veri miklu öflugra en gos sem var þar árið 1986. Þegar sólin gægist hérna upp fyrir jökulröndina þá gís enn af krafti í eldstöðunum. Nokkurinn er þó heldur minni í daginn á verið í gær, hann tegja sig ekkert líkt í eins langt upp til hinni svo hann gerði þá. Af tveimur flugvélum sem sjást fljúga meðfram gosstöðunum á ráða stærð gossins. Nú telja vísindamenn að þessi goss sé upphaf á nokkura áratuga skeiði með vaxandi eldvirkni á þessu svæði, en Grímsvötn eru virkasta eldstöð landsins. Hvít slóð eftir jeppa í svartri öskunni var táknum hugsanleg óþægindi af öskufalli. Það olli þó ekki tjóni og vegna þess hver fyrirstaða fyrir vatnsflóði úr Grímsvötnum niður á Skeiðarársand hafði minnkað, olli Skeiðaráhlaup sem fylgdi í kjölfarið engu tjóni. Tveir vísindamenn, kona og karl, óku fram af hengiflugi á Grímsfjalli vorið eftir gosið og þótti ganga kraftaverki næst að þau skyldu komast lífs af úr þessu slysi. Eftir gosið í Grímsvötnum mynduðust ný vötn undir Svíjanhúkum. Þetta vatn dýpra en Hvalfjörður. Stóraukin jarðhiti hefur umturna svæðinu og þessi vötn í Grímsvötnum eiga sér ekki hliðstæði í heiminum nema ef vera skildi í Kverkfjöllum. Nú, hérna á ströndinni stendur maður og það mikill ís allstæður í kring svo að maður á vona á því náttúrulega þetta sé ískalt ef við skulum nú sjá til. Þetta er sjó heitt! Hlustið og horfið. Fjör
40 til 50 metra ísturn hrynur ofan í vatnið og nú eins gott að forða sér. Þú verður að bjarga hérna. Þú verður að bjarga þessu.